Fal de dal de dairo, fal de dal de dairo. Fal de deedle I deedle I deedle ero. Tógann an chéad stad eile ar ár dturas beag muid go Contae Mhaigh Eo. Tá Maigh Eo ar an chósta thiar i gCúige Chonnacht. Tá go leor laethanta samhraidh caite againn ann ag campáil lenár sheantuistí. Is aoibhinn linn ag tabhairt cuairt ar Ard-Mhúsaem na hÉireann, Saol na Tuaithe. An leagan cainte atá mé chun labhairt faoi anois ná Pucks of Money. Fuaireamar an leagan cainte seo ó chara maith atá againn, Colm Brennan ó Mhaigh Eo ach ina gcónaí i Loch Garman anois. Ó Éire! Tá dealbh a rinne Colm Brennan ar an bhealach suas chuig an mhúsaem. Ó sin ceart, chonaiceamar é sin. B'fhéidir go gcloisfidh tú an leagan cainte seo in úsáid ag duine ag rá that person has pucks of money agus ciallaíonn sé sin go bhfuil a lán airgid ag an dhuine sin. Is dócha go dtagann é seo ón bhfocal póca, a pocket. Bhí Colm ag labhairt linn faoin focal póicín freisin. Ciallaíonn póicín a little pocket. Roinn Colm cuimhneachán álainn linn ó nuair a bhí sé ina pháiste ag fásadh aníos i gContae Mhaigh Eo. Ag an am, bhí na siopadóirí sna siopaí milseán ag díol na milseán a bhí curtha i bpóca beag i gcruth cóin déanta as páipéar nuachtáin do na pháistí. Ba bhreá liom a póicín of sherbet lemons, céard fútsa, Cumann? Ó, ba bhreá liom a póicín of jelly babies. Céard fútsa? Céard a gheobhaidh tú i do phóicín?